Ang nagsasampay. Bilis-bilisan nyo dyan. At ayan na, makulimlim na. Bilis-bilis. Fast forward dyan, guys. Ganyan sila ka-hyper maglap. Ganyan sila kabilis maglaba at ganyan sila kasipag maglaba. Oh. Lagot ka na laglag. Oh, sige. Kala mo. Tapos na mag-anlaw. Parang bula pa naman yan. Wala daw yung bula. Mga damit lang naman daw yung Sigurado yung aboy sabon yung laban nyo, ha? Ay, nako. Hindi pa natapos yung aking 2 PM. May dumagdag na naman doon, no? Dapat t-shirt. Pagka t-shirt, puro t-shirt. Pagka short, short. Para pag nag-2 ay mabilis lang sunod-sunod ng t-shirt. Pag short, short.